Студенческий десант 2020 ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты Ӕрыдоны пъӕлицӕйӕгтӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы студенттӕн сарӕзтой пъӕлицӕйы хайадыл экскурси. Фӕсивӕдӕн радзырдтой Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы историйы тыххӕй, базонгӕ кодтой хайадӕн кад ӕмӕ намыс чи ӕрхаста, уыдоны тыххӕй. Фыдгӕнджытимӕ тохгӕнгӕйӕ йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, мидхъуыддӕгты министрады уыцы ветеранты тыххӕй студенттӕн радзырдта майор Ольга Чередниченко, сӕрмагондӕй лейтенант Джыбылаты Зауыры тыххӕй. Йе руаджы Дзӕуджыхъӕуы не рцыди теракттӕ. Авд азы размӕ дыууын ӕртыккӕгӕм октябры пъӕлицӕйы лейтенант рад хаста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕхъхъӕлы республикӕйы административон арӕныл посты. Зауыр нӕ бауагъта фыдгӕнӕджы 40 килограмм тротилимӕ республикӕмӕ. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн студенттимӕ сарӕзтой профориентацион куыст. Ӕмбарын сын кодтой, мидхъуыддӕгты министрады куыстмӕ исгӕйӕ цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Студенческий десант» арӕзт вӕййы ӕрвылаз, йе руаджы фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр вӕййы фидӕны дӕсныйад равзарын.